بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Вай дӀайоьдуш ерг нахьву урок ю. ТӀаккха الدرس الثامن, таханлера вай дарс бархӀолгӀа ду-кх. Восьмой урок хуьлу вай тахана Ӏамош ерг. ТӀаккха вай урокан цӀе иштта ю: اسم الجنس, тӀаккха والاسم العلم аьлла, и вай урокан цӀе ю. اسم الجنس бохург иза юкъара цӀе ю шуна, юкъара. Юкъара бохург хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца вайх хьалаьттачу хенахь муьлххачунах яккха йиш йолу цӀе ю иза. Масала, университет чохь доьшуш волчу дешархочунах Ӏаьрбийн маттахь тӀолиб олу-кх, олий студент. И тӀолиб хӀокхунах ала йиш ю, Ахьядах ала йиш ю, Мухьаммадах ала йиш ю, Адамах, муьлххачунах яккха йиш ю иза. Цунах اسم الجنس олу шуна. Юкъара цӀе ю иза. Масала, رجل аьллачу хенахь шух муьлххачунах яккха йиш ю иза? Вайх муьлххачунах яккха йиш ю. امرأة аьлча зударех муьлхха зудчунах امرأة ала йиш юй? Ю. Цундела цунах اسم جنس олу. Масала, حصان, говр ю-кх. حصان аьллачу хенахь муьлхха говрах حصان цӀе ю. Иза اسم الجنس ю. اسم الجنس бохург юкъара цӀе. Юкъара бохург имя нарицательное. Нарицательное олий, иштта маьӀна до цунна. Юкъара цӀе ю иза. Кхеташ дуй шу? ХӀинца ас СаӀид, сан цӀе олий СаӀид, и юкъара цӀе яц. Юкъара бохург хӀун ду? Муьлхха адамах, муьлхха стагах СаӀид ма ца олу, шех цӀе йолчунах бен. Цундела и цӀе хӀу, и имя, и اسم الجنس и хӀу ю, иза юкъара массерах йоккхуш йолу цӀе, цунах اسم جنس олу. والاسم العلم, иза долахь йолу цӀе ю шуна. Долахь бохург хӀун ду хаьий шуна? Масала, сан долахь, сан цӀе СаӀид ю, хӀокхунна Ахьяд ю, хӀокхунна Адам ю, хӀокхунна Мухьаммад ю, Мухьаммад Салахь, иштта дӀадуьйдий? Шена тиллина йолуш йолу цӀе, долахь йолуш йолу цӀе, цунах Ӏаьрбийн маттахь اسم العلم олу. Имя собственное, оьрсех аьлча, собственное имя ю-кх иза. Иштта вай исам шин декъе йийкъалуш ю. يكون الاسم, исам хуьлу, جنسا, джинс хуьлу, юкъара цӀе хуьлу, وعلما, Ӏалам хуьлу, долахь йолуш йолу цӀе а хуьлу. Исам шин декъе йийкъалуш ю. ХӀинца церах дуьххьарлерниг اسم الجنس ю шуна вай юьйцуш ерг. Хьажал, хӀокху правило дуьйцу хӀинца и اسم جنس хӀу ю. هو الاسم الذي يدل على كل فرد من أفراد جنسه. Иза исам ю иза. هو الاسم, исам ю иза, الذي, иштта исам ю иза, يدل على كل فرد من أفراد جنسه. Шен дегӀ цхьатерра долуш йолу, цхьатерра йогӀуш йолчу хӀуманех цхьана хӀуманах йоккхуш ерг и اسم جنس ю шуна. ولا يختص بواحد معين, билггал цхьаъ хьакъастийна а воцуш. Билггал цхьаъ хьакъастийна а воцуш, юкъара йоккхуш йолу цӀерах цхьаьна, оцу цӀерашех цхьаннах اسم جنس олу. مثل رجل. رجل бохург стаг ву, мужчина. ХӀинца и رجل аьллачу хенахь муьлхха стагах, мужского рода, цунах رجل олу-кх, олий? Цхьа стаг дӀахӀоттийча, хӀокхунах стаг олуш, хӀокхунах стаг ца олуш хуьлуш да дац, رجل ца олуш. И رجل бохуш долу хӀума иза мужской родехь муьлхха стагах олуш дерг ду. Цундела رجل бохуш долу дош иза اسم جنس ю шуна, имя нарицательное, юкъара цӀе ю иза. ХӀаранний хӀинца вайх долахь, вайн хӀаранний, вайх хӀаранний йолуш йолу цӀе ю-кх رجل аьлла. Вай долахь цӀе йоцург, رجل бохург хӀараннех йоккхуш йолу цӀе ю. Юкъара цӀе ю иза. امرأة аьллачу хенахь муьлхха зудчунах امرأة олу. Иза اسم جنس ю. ТӀаккха طالب, студент аьлча, Иза исму джинс ю. ХӀунда аьллачу хенахь хьан университетехь мел доьшуш верг тӀолиб ву-кх, тӀаккха оцу и тӀолиб бохург тӀаккха юкъара цӀе ю. Оцу университете чохь доьшуш мел волчунах тӀолиб олу, тӀаккха и тӀолиб бохург иза исму джинс ю. ТӀаккха китаб жайна. Масала, жайнаш ду дуккха, хьан муьлхха кепанара жайна делахь, цунах китаб цӀе ю. Иза исму джинс ю. Хьисан говр ю. Муьлхха оцу говрах хьисан олу. Цундела иза исму джинс ю. Нахар татол ду шуна. Татол дуй, цунах исму джинс олу. Ва минху, цунах лору шуна. Оцу исму джинсах лоруш ю шуна. ХӀун лору? Дамаирш лору шуна. Дамаирш бохург иза цӀерметта дешнаш ду шуна. ЦӀерметта дешнаш ду уьш. Масала, хӀува, хӀия, анта, антума, уьш ю. Асмаул ишаратш лоруш ю шуна. Асмаул ишаратш лору оцу джинс исмах. ХӀаза, хӀазихӀи бохуш яра-кх вай. Вай хӀинца Ӏамо езаш урок ю иза нахьвугахь. Асмаун мавсула. Мавсулат йолуш йолу асмааш ю шуна. Аллази, аллати, аллазина, уьш ю шуна. ТӀаккха асмау шарт, цхьа бехкам хӀоттош болу асмааш ю шуна. Ман, ма. Асмау истифхам ю шуна. Хаттар деш йолу асмааш ю. Ну, хӀара теманаш вай Ӏамо езаш ю. Асмау шарт, асмау истифхам, асмау мавсула, уьш вай езаш езаш ю, вайна хӀинца хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай хӀокху тӀехь ягарйинарш, дамаирш, асмаул ишара, асмаун мавсула, хӀара йохкуш ерш исмул джинсех лору ала хаа дезаш ду вайн. ХӀунда аьлча хӀара теманаш ешча бен вайна хӀорш хӀун ю хуур дац, амма вайна хӀинца хаа дезарш, хӀара йохкуш йолу хӀуманаш, уьш джинс юкъара ю ала хаа деза вайна. Оцу меттехь кхачаме хуьлу. Кхеташ дуй шу? Хаттар дуй цхьаьний? Доцца аьллачу хенахь исму джинс иза юкъара, юкъахь общий йолуш йолчу хӀуманах цхьаннах йоккхуш йолу цӀе ю-кх иза. ШолгӀаниг, шолгӀа исам муха хуьлу? Ал-исмул Ӏалам, хӀинца долахь йолуш йолу цӀе ю. Долахь, собственное имя. ХӀува исмун аллази ядуллу Ӏала вахьидин муӀайян. Иза исам ю, иштта исам ю иза, билггал цхьанна тӀе нисвеш. Ядуллу, цо тӀе нисво, Ӏала вахьидин муӀайянин, билггал цхьанна, минан наси, нахах. Нахах билггал цхьанна тӀе нисвеш верг, цунах Ӏалам олу шуна. Авил хьайаванат, я хьайбанех билггал цхьана хӀуманна тӀе нисвеш волу цӀе юй, иза а ю шуна. Ав ал-ашъя, я муьлхха хӀума цхьа билггал цхьана хӀуманах йоккхуш йолу цӀе юй, иза Ӏалам хуьлу, иза долахь цӀе ю. Била къаринатин, къаринат йоцуш, ша кхечунна хоьттина а йоцуш. Ша кхечунна хоьттина а йоцуш, билггал цхьана хӀуманах йоккхуш ерг иза исмул Ӏалам ю иза. Масала, ас олу-кх, ана аьллачу хенахь, со аьлча, шуна вуьйцуш верг со вуй ма хаьий, хаьий? Ну, ас со аларх, иза Ӏалам юкъа ца юьйту. ХӀунда ца юьйту аьллачу хенахь, иза сай долахь яц, любойчо шех ала йиш ю, ша, ана аьлла юха цо ша вийца йиш ю. ХӀинца хьовса масалшка. Зайдун, Зайд. Зайд. Муьлхха стагах Зайд олий? Шех цӀе йолчунах бен Зайд олий? Ца олу, цундела иза Ӏалам ю шуна. Ӏарбийн маттахь цунах Ӏалам олу. Собственное имя. ФатӀима, ПетӀмат, иза Ӏалам ю. Къурайш. Къурайш тайпа. Муьлххачунах вайх Къурайш тайпа ала йиш юй? Яц. Цундела хӀара Ӏалам ю. Афгъанистан. Афганистан. Иза Ӏалам ю шуна. ХӀунда аьллачу хенахь шайн цхьа къовм ду-кх уьш, цхьаъ бу-кх уьш, буй? Ал-Кувайт. Ӏалам ю шуна. Димашкъ, Дамаск, иза Ӏалам ю шуна. ГӀазза, Ӏалам ю шуна. Муску, Москва, иза Ӏалам ю шуна. Ан-Нил, Нил аьллачу хенахь татол ду, но и Нил ших бен цӀе ца йоккхуш йолу татол ду иза. Кхеташ дуй вай? Цундела Ан-Нил аьллачу хенахьа иза Ӏалам ю. И Ӏалам хӀунда ю хаьий шуна? Муьлхха татолах йоккхуш цӀе яц иза. И цхьаъ бен да дац, и Нил бохуш долу хи дуй иза. Цундела Нил аьлча Ӏалам ю. Бамир аьллачу хенахь Памир, хӀара Ӏалам ю шуна. Ва минху, цунах ю, оцу исмул Ӏаламах лору асмаул ашхас. Цхьа дегӀмашийн цӀераш юй уьш, ал-къабаил, тайпанийн цӀераш, ад-дувал, государстваш юй, церан цӀераш, ал-билад, цхьацца пачхьалкхийн цӀераш, ал-бихьар, хӀордаш буй, хӀордаш, церан цӀераш, масала, шайн гӀуллакх Красное море, Чёрное, иштта цхьацца. ТӀаккха ал-анхар, татолаш, шайн цӀе йолуш йолу татолаш ду уьш. Ал-джибал, лаьмнаш. Масала, хӀара лам, хӀун олу цунах, Казбек лам бу хӀара, и лам бу бохуш цӀераш хуьлий вай? Иштта шайн цӀераш йолу лаьмнаш, уьш ву Ӏаламах лору. Амма хӀинца, масала, тхо долчохь, масала, олу вай, я миччахьа меттехь дуккха лаьмнаш хуьлий, и хьенан хӀун шен цӀе йоцуш болу лам и балахьа, значит, иза джинс юкъа боьду. А билггал шен цӀе йолуш болу лам буй, масала, хӀара хӀара лам бу аьлла цӀе йоккхуш берг, иза Ӏаламийн юкъа боьду шуна. Кхеташ дуй шу? ХӀинца, масала, вай элирий, масала, говр ю сан, я сан етт бу, я уьстагӀ бу, сан уьстагӀний ас тиллина цӀе юй, шен цхьа билггал цӀе тиллина, оцу цӀерций и шарйиш болуш болу уьстагӀ буй, всё, и цӀе цуьнан долахь ю шуна. Масала, ас цӀе туьллу уьстагӀан, я бежан, бежанан цӀе ца туьллу, говран цӀе туьллу, а оцу говран ахь цӀе тиллина билггал оцу говраш юкъара хьакъастийна юй шен цӀерций, ахь кхайкхай кхойкхуш. Масала, кхайкхаш даже хьуна хьайоьрзуш гӀуллакх цхьайолу говр хӀума, ахь шега кхойкхий. Во, иза Ӏаламан юкъа йоьду шуна. Кхетий шу? Масала, машка йитан цӀе тиллина, етт кхета иза. А хӀинца тӀаккха иза Ӏалам хуьлий аьлча, иза Ӏалам хуьлу. Но и етт общий, массо а етт аьлла чулоцуш балахь, именно оцу йитах йоккхуш цӀе ю иза. Кхетий шу? Иза оцу юкъа йоьду.